Gari man·jaenga, ade maikisai. O, ia auto ge·sa donga, auto re·ainok. Phulbari, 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 Phulbari. Ai, bachina re·enga? Phulbari. Phulbari. Ebe chibina salam dima. Unode 200-ni ra·gen. Chikni ra·gen. 500. Gamna man·ai. Ni mai masa de. Phulbari ange. O, Phulbari. 300-na. Chibina. Chibina hai. Chibina ba. Reserve, reserve sasimi de. 200-ni chik charna man·gen. Driver-an. Driver-an 700. Hai, salbujok. Tangjokma. Salbujok. Gadujok. Hai, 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 hai. Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia gital video-na. Da·alde moto vlog, auto vlog, jakni vlog, gimik vlog-ko na·simangna mix dake mesokatgen. Na·song enjoy ka·na gita man·gen aro ia video-de an·sengaba an·sengtelgen. Chinga chibinangchi re·angenga, na·song nikna gita man·aigen. Uchi MS Film-ni team-ni manderangba re·baenga. Noktang ga·sugipa mangmo. Tang nikna gita man·gen. Da·ororo mingsinggipa a·ba ian Sadolparaona chinga sokbajok. Mikka waani gimin chinga ia dokan noko nok rike dongipao neng·takengjokmo. Mikkan dakpile jimenga, maiko agangen. Raincoat gangenchimoba ki·sangchin jimdoangaiamo. Uni giminsa neng·taksrangajok. Da·o haida namangja namangja ong·ode re·ani ong·aigenmo. Bon·kujenge bede. Chingade re·na ready ong·ehajok. Ia bede bon·kuja dama. Paisabo. Gimbila dingmo? Gimbila ding. Gimbila dingmo sokjok chinga. Iano cha·ani cha·a, cha ringa mo. Ia bang·bate cha·ana nokdang suba ganenga. Kolachi api cha·na bang·a. Ia bang·ko. Hai gado bijok joljol. Neng·takna arat dongjok. Badge patsubo, badge. Bisuna badge patsubo. Oi. Ang songtang dani non. Oi, songtang ha. Sukti. Bisung song ian. Na·song, na·song ko? Na·ko. Na·sindi na·ara oktat icha jokana. Inan siapa? Bini mi cha·tatatani gimin andak tokanaba cha·ari ringari katangani. Chari cha·gija ringgija. Palse kong ringgija. Ia palgni bisong buning saramram. Ei buninggipa. Skang re·gipa. Ia. Buning sanapsanemo. Buning sanapsaneba. Cha·na rakara maichumo. Buninggipa. Palgni kun krak nakra naiko de. Buninggipa yanjo. Au, dakplirang. Cha·o. Buning sanapsanai jok. Yan dadar ru bakbo. Hello, ripengrang, da·al chinga chibinang Chandigarhna re·baa. Aro da·o re·angpilna gita am·engaha. Salambo. Oi, bia, helmet nonba. Bia rider dakna am·e da·alde. Da·alde moto vlogging ka·jo, auto vlogging ka·gen ripengrang. Ye sadu de, kiro jotsimene. Auto bichim jao mera. Moleng hajak sui gadu. Bai, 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 bai. Ga·so de auto vlog ka·e dona de. Ro. Ia noktang ga·sukbani sadugipa ian. Aia, TikTok bisongde cha·na rakade. Saksaba batcha, saksaba batcha ro mo. Sakgni palgni direct bone dengkosa. Iarang, iarang mi cha·na raka. Iara maiba chi ingipa. Dam, ha? Sandisila chi me an. Oh. Ade damring chi na ha. Damring, damring. Oh, dolong an·senga, an·senga, an·senga bunang. Oh, satu. Oe, gitan ba. Ian Chibnang bazar. Oe. Panties ra·gen na? Na, susing rok ba. Guys, ian Chibnang bazar. Ianikon Dimsengmangde bazar cha·ronga. Ian. Dimseng bazar. Ramram bazar dal·a, bisongni bazarba. Ia apple palgiparang donga ia, TikTok sa. Ha? Oh, ia Nongbak auto-ma. Mikkang re·gipa. Iara, iara mai auto? Pilpili ingipa. Pilpili. Ia. Oh, ga·suode biaprangan mo. Happy Holi. Holi ong·erok, maia ong·erok. Holi, Holi mingko pai gonde gimikon. Oe, color. Oe, Chutex. Chutex color. Oh, Chutex happy. Happy Chutex, ne? Happy Chutex. Alde. Ai, bang·e bang·e. Oe, oe. Chutex manikgiparang. Chutex manikgiparang. Uff, am·srangmangko mesokatkuna. Iba kau nang bia ma? Ayo. Iba de. Ayo, am·srang kita selamu mandi. Ayo. Oe ba. Oe. Am·srang jikgipa ka·tongna. Driver-an. Aha. Oh, ia hamo. Oh, iara badiara. Ia gita. Rama gital, gitalko nikenga dal·de. Oke. Oh. Mitiko mande galenga. Bokde. Oe. Over smart hamo. Oe. Dobokon over smart ha. Ia julude. Ripengrang ian chaprirangni ringani ong·a Sting. Diba, iade dal·gipasa ne. Chaprirangni chongipako se ringakonba. Iade dal·gipasa ramram kede ringna man·ja chaprirang. Chapchirangni ringgipa ira. Ia, mani? Chapchirangni ringgipa. Chapchi. Jausa nukle jukti. Cheers. Cheers. Gam·amo. Piat penan. Nang biar pilih ringgen mo. Ra·angode 40, ino ringode 20. Kuligipa dongja. Oi, cover galnabe. Ianaba gong chiking gamna nanggnok. Oh, opener dong, opener dong. Oho. Biar, biar kuli ronga. Ayo, gak untuk samain. Ye cover, cover kuli dulu. Ya, sama. TikTok nama tak ni, Pak? Toaia, na·song ringbo ra·e. Ia dal·gipa ku·sa chongiparangde. Hi, cheers. Ki·siko jaya, ki·side, galon baigen, galon. Robol kal·a nina jolenga. Ia badia mai songming, Bolongri songo. Bolongri songo. Iarao kal·tokengjok. Tip top na·songna mesokatgen. Garirangba re·angde. Na·a badiana chakgen? Angade badia gitcham ma·sija ong·jok. Red team-na chakgen. Red team-na. Ade ia yellow-na chakaino. Ga·chan plinenga de. Chakka bilonge jokpide. Support ka·enga. Chingni sakgnini mahari kal·enga runde. Sias marok mang esangma. Mo. Esangma rang golsa chipjok maba. Kin ba da·o. Baden Chambugong erok, baden Agitok erok niba. Agitok badegipa. Rengma grisane songde da·si Bolongrina agan. Oh, uchibe batba habe. Asal ia salgipan sikli sala. Sala? Signboard-ko nikbaja. Na·song kal·ja. Bisongde songni ripengrang. Bisong chingko grongnai bada. Bye bye ne, babu. Bye bye, rabda. Da·sin inpet donbajok mo, bye bye ra·gijako. Sorok ong·a? Oe? Sorok ong·a, bisa bang. Oe. Bye bye ra·bo, nike heno. Service, service chao, dike kataba. Chao, dike kataba. Dera mande saksa ma kajok ro, kajok ro. Kasijok. Maiba kaira somo man·ni cha·ode, Taj Mahalko rike nangnade. Taj Mahalko rike nangnade. Ka·sara, amnara. Da·ode chinga Sadolpara sokbajok, dakpile ramarang naman senganigimin banona sokaokon ui srapiljahamo aro andalangakon ma·sirikjaha, jen somoi video on ka·e ka·e niatura aia wala ong·ajokni chanchi jolaijok. Chinga ian Sadolpara a·ba ga·sugipaona sokjok. Degimina na·song ia video-ko namnikode like, share ka·na gualnabe aro re·bataibo angni video-ko nitaina gita subscribe ka·e donangbone. Sanbat. Sanbat.